Coba hari ini mudah-mudahan kelar. Nanti yang filter mantap. Ganti filter yang kita cek ya sekarang. Hari ini belum ya. Sudah beku ya kristalnya. Jadi es nih. Penyakitnya dingin mampet. Tuh ya, udah jadi batu es. Udah dingin. Nah, tuh ya, jadi batu es ya, kristal. Jadi batu es ya.